Tubaha ikaze mu kiganiro makuru cy'umunyamakuru nk'uko bisanzwe mba ndi Nyirarukundo Xavera ukaba uri kumwe nanjye Jean Daniel Sindayigaye. Twanzike dute Jean Daniel? Reka twanzikire ku byanditswe ku Rwanda by'umwihariko mu nkuru ya Jeune Afrique igira iti Olivier Nduhungirehe a dit que le Rwanda a décidé de présenter Louise Mushikiwabo pour un troisième mandat à la tête de l'OIF. Dusobanurire mu Kinyarwanda bishatse kuvuga ngo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yavuze ko u Rwanda rwafashe icyemezo cyo kongera gutangaho umukandida Madame Louise Mushikiwabo muri manda ya gatatu y'ubuyobozi bw'umuryango wa OIF. Bikubiye mu kiganiro cyihariye Minisitiri Nduhungirehe yagiranye n'ikinyamakuru Jeune Afrique aho yagaragaje ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ari bafashe icyemezo cyo kongera gutanga Madame Louise Mushikiwabo nk'umukandida ku mwanya w'umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Francophonie uhuza ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa. Minisitiri Nduhungirehe yagize ati hashingiwe ku bikorwa by'indashyikirwa by'umunyamabanga mukuru byahawe agaciro cyane kandi bigashimwa, ndetse na nyuma yo kujya inama nawe u Rwanda rwafashe icyemezo cyo kongera gutanga kandidatire ya Louise Mushikiwabo mu nama y'abakuru b'ibihugu n'abaza guverinoma bo mu bihugu bigize OIF. Inama izabera mu gihugu cya Cambodia mu kwezi kwa 11 uyu mwaka. Muri iyi nama niho hazabera amatora y'umunyamabanga mukuru w'uyu muryango wa OIF. U Rwanda kandi Jean Daniel byanzuye uko nyuma y'uko no mu kiganiro yari yagiranye n'abanyamakuru ku itariki 20 z'ukwezi kwa 11 umwaka ushize bwo hasozwaga inama ya 46 y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga y'ibihugu bya OIF yabereye i Kigali. Madame Mushikiwabo nawe yari yavuze ko yashimishijwe n'uko hari ibihugu byinshi binyamuryango byamusabye gukomeza izi nshingano ndetse bimwizeza ko bizashyigikira kandidatire ye. Icyo gihe yagize ati hari ibihugu byinshi byabinsabye bivuga ko bishaka gushyigikira kandidatire yanjye. Mu by'ukuri byaranejeje byankoze ku mutima kubera ubusabe bw'ibihugu byacu binyamuryango. Madame Mushikiwabo ariko yari yavuze ko azabanza kureba niba imyaka yo kujya mu kiruhuko cy'izabukuru itamubera imbogamizi kuko ayegereje. Ati nzasubiza ibi bihugu nyuma yo kuganira n'abayobozi b'igihugu cyanjye aricyo cy'u Rwanda. Madame Louise Mushikiwabo hakaba ayoboye Francophonie kuva muri Mutarama 2019 aho bari muri manda ye ya kabiri igana ku musozo, mu gihe rero yatorwa mu kwezi kwa 11 yaba yanditse manda ye ya gatatu. Mu kiganiro na Jeune Afrique kandi Minisitiri Nduhungirehe yagarutse no ku bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'akarere k'ibiyaga bigari muri rusange. Avuga ko Perezida wa Repubulika na Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atavuye gukomeza gusaba ko hasinywa andi masezerano y'amahoro mashya kuko ayamaze gusinywa i Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'aya Doha muri Qatar ahagije, kandi ko aramutse yubahirijwe n'impande zombi yakemura burundu ikibazo cy'umutekano muke mu karere. Minisitiri Nduhungirehe yabajijwe ku ngendo Perezida Tshisekedi aherutse kugirira i Rwanda muri Angola aho yagiye inshuro ebyiri mu cyumweru cya mbere cy'uku kwezi kwa mbere, ndetse Perezida wa Angola João Lourenço akavuga ko yatanze ibitekerezo bishya bigamije gukemura ikibazo cy'umutekano mu karere. Yasubije agira ati oya nta makuru tubifiteho kandi ntitubone impamvu yo gushyiraho indi nzira nshya cyangwa undi muhuza. Amasezerano ya Washington n'aya Doha ni ingenzi cyane mu kugera ku mahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. U Rwanda rubona ko ari ku rwego rukwiye kandi rwuzuye kuko yita ku mpamvu shingiro z'iki kibazo. Icy'ingenzi ubu ni ubushake bwa politiki n'ubunyangamugayo mu kuyashyira mu bikorwa. Minisitiri Nduhungirehe yanabajijwe ku byavuzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'uko umutwe wa 23 ufashe umujyi wa Uvira ku itariki 10 z'ukwezi kwa 12 umwaka ushize, aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashinje u Rwanda gushyira akarere mu kaga k'intambara zikanavuga yuko zishobora gufata ingamba. Yasubije agira ati nyuma y'ibyabereye Uvira habaye ibiganiro bya diplomasi hagati ya Kigali na Washington. Twongeye kugaragaza ubushake bwacu bwo gushyigikira inzira y'amahoro no gucecekesha intwaro, ariko twibukije ko mu mezi ashize nubwo hari amasezerano n'icyerekezo habaye ibitero n'ibisasu bikomeje guterwa n'ingabo za Congo FARDC ku birindiro bya M23 no ku baturage b'abanyamurenge. Ibyo bikaba bitakwihanganirwa. Minisitiri Nduhungirehe yanabajijwe ku bijyanye n'umubano w'u Rwanda n'u Burundi maze asubiza ko hari inama ziherutse guhuza abayobozi mu by'umutekano ku ruhande rwa buri gihugu bahuriye ku mpaka y'ibihugu byombi ku matariki ya 14 na 28 z'ukwezi gushize kwa 12 hagamijwe gucubya umwuka w'imvururu. Aha yagize ati aterega n'ubundi intego y'u Rwanda yahoze ari ugukumira ko habaho intambara. Icyakora yagaragaje ko u Rwanda rubabazwa n'amagambo amwe namwe avugirwa mu ruhame na Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ndetse na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Bizimana Edouard
kuko ngo atambamira umuhate wose uhari ugamije amahoro. Gusa ngo nubwo bimeze bityo u Rwanda rwo ngo rushyize imbere amahoro. Minisitiri Nduhungirehe yagaragaje kandi impungenge u Rwanda rufite z'abasirikare barenga 20,000 b'Abarundi boherejwe mu ntara Kivu y'Amajyepfo, aho ngo bafatanije n'ingabo za Congo FARDC n'indi mitwe bafatanya bakomeje kwibasira no kwica abakongomani bavuga ikinyarwanda mu bwoko bw'abatutsi mu bice bya Minembwe no mu nkengero zaho. Tukiri muri uwo mujyi w'iby'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu karere muri rusange, reka dukomereze muri iyi nkuru yo mu kinyamakuru La Une ivuga ko umukinnyi wa filimi wabaye nyampinga w'Ubufaransa mu mwaka w'2000 Sonia Rolland yasabye igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kwigira ku Rwanda nacyo kigatera imbere. La Une yandika ko Sonia Rolland yabigarutseho mu kiganiro Le Funérailles des Tabous cyatambutse kuri YouTube, aho uyu munyarwandakazi unafite ubwene gihugu bw'Ubufaransa yasabye Kongo Kinshasa kurekeraho imbwirwaruhame z'ibinyoma n'ibirego higereka ku Rwanda bidafite ishingiro, ahubwo ngo ikinjira mu bufatanye n'u Rwanda nk'igihugu cy'intangarugero mu budaheranwa n'iterambere kuri uyu mugabane wa Afurika. Sonia Rolland yagaragaje ko Rwanda mu myaka isaga 30 ishize rwanyuze mu bihe byihariye kandi bisharira. Ati icyo gihe abanyarwanda bari barahejejwe ishyanga n'ubuyobozi bubi bwariho, bagerageje kenshi kugaragaza no gusaba umuryango mpuzamahanga ko bahabwa uburenganzira bwo gutahuka mu gihugu cyabo no kwishyira hamwe nk'abaturage bafite uburenganzira busesuye, ariko ibyo byifuzo ntibyigize byitabwaho. Rero byabaye ngombwa ko bagaruka mu gihugu cyabo ku ngufu, aho baje bagahagarika jenoside yakorewe abatutsi, bagaca umuco wo kudahana ndetse bakageza mu butabera bagize uruhare bose muri jenoside yakorewe abatutsi. Sonia Rolland avuga kandi ko aho kugira ngo umuryango mpuzamahanga ubumve unabashyigikire, u Rwanda rwahuye n'ibihano, guhagarikirwa inkunga zitandukanye ndetse n'igitutu cya politiki. Avuga ko atumva ukuntu n'uyu munsi u Rwanda rugikomeza gushinjwa ibyaha byose bikorerwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kubwe ibyo birego ngo nta shingiro namba bifite, kandi akaba asaba Kongo Kinshasa guhindura imyumvire ifite ku Rwanda. Sonia Rolland anagaragaza ko aho kwibasira u Rwanda irushinja ibirego byinshi, leta ya Kongo ngo yakabaye yariganye gahunda yarwo y'iterambere kuva mu myaka 30 ishize, kubera ko iyo ibigenza ityo ubu iterambere ryayo Kongo Kinshasa nyine ngo riba ryihagazeho ku mugabane wa Afurika. Ati uyu munsi iyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikorana n'u Rwanda yari kuba ari igihugu gikize kurusha ibindi muri Afurika. Urebye uko imibare ihagaze mu Rwanda ubu, ubukungu bwiyongereye ku kigero cy'8% mu myaka 12, abagore 64% bari mu nteko ishinga amategeko, bivuze ko abagore binjiye mu buzima bw'igihugu. Uyu Mufaransakazi ubikomatanyije no kuba umunyarwandakazi kandi asoza yibaza n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byakwemera ko urugero rwiza rw'u Rwanda rwakwigirwaho na Kongo Kinshasa. Kubwe ngo igitutu gikomeje gushyirwa ku Rwanda gishobora gusobanurwa nuko hari abadashaka kubona muri Afurika havuka ibihugu bikomeye byigenga kandi biteye imbere nk'u Rwanda. Akisavera tukiri muri uwo mujyo, umudepite wo mu Bufaransa yahamaganiwe kure nyuma yo kugereranya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda n'imisoro isoreshwa abakire bo muri icyo gihugu cy'Ubufaransa. Iyi ni inkuru yasamiwe hejuru n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru bitandukanye birimo Huffington Post yateruye igira iti Jean Daniel. Depite Frédéric Pierre Vos yagereranije ishyirwaho ry'imisoro ku bakire cyane n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Muri 20minutes.fr ho batiki. Bati Depite Frédéric Pierre Vos ukomoka mu ishyaka rya Rassemblement National cyangwa RN mu mpine, yateje impaka z'urudaca ubwo yatebyaga kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Muri BFM TV ho bati si byo kwihanganirwa na gato imyitwarire ipfobya jenoside yakorewe abatutsi. Impaka zikomeye mu nteko ishinga amategeko y'Ubufaransa nyuma y'amagambo y'umudepite ukomoka mu ishyaka rya RN kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. N'ibindi binyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye byagarutse kuri iyi nkuru maze byandika ko Depite Frédéric Pierre Vos ayo magambo yavuze ejo bundi ku wa Kane ubwo bari mu biganiro mpaka mu nteko ishinga amategeko ku bijyanye n'ingengo y'imari n'imisoro. Uyu mudepite Frédéric Pierre Vos mu magambo ye bwite yagize ati Jean Daniel. La résistance à l'oppression est de ne pas confondre égalité et égalitarisme pour vous transformer en Tutsi pour couper les Hutus sous prétexte qu'ils étaient plus grands. Bisobanuye tugenekeje mu Kinyarwanda ngo kurwanya akarengane ni ukutitiranya uburinganire n'iringaniza hagamijwe kubahinduramo abatutsi ngo mubone uko mwica abahutu mwitwaje ko ari benshi. Uyu depite Frédéric Pierre Vos akimara kuvuga ibyo, benshi muri bagenzi be b'abadepite bahise bamutwama bamubwira kwigereranya akoze ridakwiye Xavier. Nka depite Cyrielle Chatelain yabwiye honorable Frédéric Pierre Vos atamagambo
avuze ntakwiye kwihanganirwa kandi ateye ikimwaro n'isoni, ugaragaje imyitwarire yo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ntibikwiye gutesha agaciro jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se kugereranya impaka ku misoro twarimo na jenoside yakorewe abatutsi aho abantu bicishwaga imihoro. Depite Boris Valo nawe ati biro y'inteko igomba kwita kuri ayo magambo kubera ko afite uburemere bukabije. Naho Depite Adrien Clouet ati hari ibyaha byibasira inyoko muntu bidashobora kandi bitagomba na rimwe gukinishwa mu mpaka za politiki hagati yacu, ndetse ntibigomba no gukoreshwa nk'urwenya cyangwa gukinishwa mu magambo. Icyaba kibasira inyoko muntu twese dukwiye kucyumva hatitawe ku mateka ya politiki y'umuntu ku giti cye. Depite Hervé Berville unafite inkomoko mu Rwanda we yahise ahaguruka mu nteko amenyesha perezida wayo ko amagambo y'umudepite wa RN Rassemblement National adakwiye kwihanganirwa. Yagize ati muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yambuye ubuzima barenga 1 miliyoni bishwe urw'agashinyaguro, bamwe bicishijwe imipanga, abana bato bakubiswe ku biti n'ibikuta by'inzu bazira ko ari abatutsi. Bityo rero kuvuga ayo magambo muri iyi ngoro ntibikwiriye kwihanganirwa. Uyu mudepite Hervé Berville yagaragaje ko byaba bibabaje cyane kuba umuntu yagoreka amateka ashaririye ikiremwa muntu cyanyuzemo agahindura abishwa bicanyi. Ikiganiro mpaka cyateguwe n'abadepite kigakomeza nkaho nta cyabaye. Ashingiye ku byabereye mu nteko y'Ubufaransa kandi Depite Hervé Berville yavuze ko bigaragaza ko urugendo rwo kwemera ko mu Rwanda habaye jenoside yakorewe abatutsi rukiri rurerure by'umwihariko mu Bufaransa. Yasabye perezida w'inteko ko abadepite bakwibutswa ko badakwiye kwihanganirwa mu gihe barengereye nk'uko byakozwe n'umudepite wa RN. Honorable Marie Agnès Poussier wari uyoboye ibyo biganiro mpaka ku misoro yahise yizeza abagenzi be ko iyo mvugo ipfobya yakoreshejwe na mugenzi wabo ishyirwa mu nyandiko mvugo y'ibyabereye mu nteko, kandi ko aganira na perezida w'iyo nteko ishinga amategeko y'Ubufaransa hakarebwa uburyo Depite Frédéric Pierre Vos yahanwe. Ubwo twari dukomoje ku ngingo ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, Jean Daniel reka twerekeze no muri inkuru y'ikinyamakuru Le Canapé ivuga ko ubutabera bw'umuryango w'abibumbye bwateye utwatsi umunyarwanda Musema Alfred wasabaga gufungurwa mbere yo kurangiza igihano yakatiwe kubera ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda 94 yahamijwe. Urwego mpuzamahanga mpanabyaha rwasigaranye akazi kasizwe n'inkiko mpuzamahanga mpanabyaha za Loni MTPI nirwo rwashwishurije Musema Alfred kubera uburemere bw'ibyaha yahamijwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwari rwarashyiriweho u Rwanda yarusha muri Tanzania TPIR mu kwezi kwa mbere mu mwaka wa 2000 nibwo urwo rukiko rwa TPIR rwahamije Musema Alfred uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi maze rumukatira igifungo cya burundu Xavier. Muri 2015 nibwo yatangiye gusaba ubutabera bwa Loni ko yarekurwa. Impamvu ashingiraho zirimo kuba ngo amaze imyaka isaga 30 muri gereza kandi akaba yujuje ibisabwa byose byatuma arekurwa mbere y'igihe yakatiwe, birimo kwitwara neza muri gereza, kubanira neza abo bafunganywe ndetse no kuba ngo yemera ko jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda yabayeho mu 1994. Avuga kandi ko aramutse arekuwe yasanga umuryango we mu gihugu cy'Ubusuwisi ku mugabane w'Uburayi. Mu nshuro 3 zose amaze gusaba kurekurwa mbere y'igihe, Musema Alfred w'imyaka 76 y'amavuko aterwa utwatsi hakabwirwa ko ibyaha yahamijwe biremereye. Yatawe muri yombi mu kwezi kwa kabiri mu 1995 afatirwa mu Busuwisi aho yashakishwaga ngo yisobanurire ku byaha yashinjwaga byo kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, ibyaha yakoreye mu yari prefegitura ya Kibuye hagati y'ukwezi kwa 4 n'ukwa 5 1994. Ibyanditswe ku Rwanda, Jean Daniel tubyanzuriye kuri iyi nkuru ivuga ko u Rwanda rwoherereje Jamaica abasirikare bo kuyifasha gusana ibyangijwe n'ibiza. Ni inkuru yagarutsweho n'ibinyamakuru n'ibitangazamakuru binyuranye birimo TRT Africa, Business Side Africa, The New Times, Imvaho Nshya, Tarifa Rwanda na La Une, aho byanditse ko aba basirikare b'u Rwanda bahagurutse ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali ku wa 3 w'iki cyumweru berekeza muri Jamaica, aho boherejwe binyuze mu masezerano u Rwanda rufitanye n'icyo gihugu giherereye mu birwa bya Karayibe. Igisirikare cy'u Rwanda RDF cyasabye abasirikare boherejwe muri Jamaica kuzakoresha ubumenyi bwose bafite n'ubunyamwuga mu gusohoza neza ubutumwa bagiyemo kubera ko ngo ari icyizere bagiriwe na RDF. Arizo ngabo z'u Rwanda. Mu mpera z'umwaka ushize nibwo inkubi y'umuyaga yiswe Melissa yibasiye ibice byinshi bya Jamaica, cyane cyane mu gice cya St Elizabeth na Black River. Ikigo cya Jamaica gishinzwe ubumenyi bw'ikirere cyavuze ko iyo nkubi y'umuyaga ya Melissa
yari ifite umuvuduko wa kilometero 298 ku isaha. Xavier, umuryango w'abibumbye ubinyujije mu biro byawo bishinzwe ibikorwa by'ubutabazi OCHA wo wemeje ko iyo nkubi ya Melissa yahitanye abanyajamayika 45 abandi benshi baburirwa irengero, ngo wanasize kandi wangije byinshi birimo ibigo by'amashuri bisaga 450 n'inzu z'abaturage zirenga 120 zarangiritse, mu gihe abaturage basaga 600 bagizweho ingaruka n'iki kiza, kandi abagera kuri 950 basigaye ntaho kurambika umusaya kubera ko inzu zabo zasenyutse burundu. Jondaniye, banki y'isi yagaragaje ko ibyangijwe n'icyo kiza muri Jamaica bibarirwa agaciro kari hagati ya miliyari 8.8 na miliyari 15 z'amadolari y'Amerika, mbese hafi 41% by'umusaruro mbumbe w'icyo gihugu cyose. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubucuruzi w'icyo gihugu cya Jamaica, Senateri Kamina Johnson Smith, wakiriye ingabo z'u Rwanda zagiye kubafasha gusana ibyangijwe n'inkubi ya Melissa, yashimiye Perezida wa Repubulika Paul Kagame, guverinoma y'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange babageneye inkunga y'abayenjeniyeri bo mu ngabo z'u Rwanda bitezweho gutanga umusanzu ufatika ku bw'ubuhanga, ubunyamwuga n'ubunararibonye bafite. Turacyari mu kiganiro makuru mu binyamakuru, twerekeze hanze y'u Rwanda duhereye muri iyi nkuru ya BBC Afrique ifite umutwe ubaza uti ni bande bakuru b'ibihugu 5 bo muri Afrika bavuye ku butegetsi ku bushake bwabo. Ni bande se koko? Iyi nkuru iterura ivuga yuko nubwo muri Afrika hagiye haba ibibazo bya politike byinshi kandi bikomeye, hari abakuru b'ibihugu bake bagiye begura ku bwende bwabo mbere gato yuko barangiza manda zabo zigenwa n'itegeko nshinga. Kuva ibihugu bya Afrika byabona ubwigenge, akenshi abakuru b'ibihugu bagiye bari ubutegetsi babitewe n'igitutu bashyirwagaho, ngaho guhirikwa ku butegetsi n'ingabo z'ibihugu byabo, kwicwa bakiri ku butegetsi, gupfira mu kazi cyangwa se kwirukanwa ku butegetsi n'uburakari bw'abaturage. Ibyo byose nibyo byagize uruhare runini mu mpinduka za politiki kuri uyu mugabane wa Afrika. Xavier, BBC Afrique igakomeza inkuru yayo ivuga ko muri iyi shusho hirangwa no kuramba ku butegetsi no kudasimburwa ku buyobozi bukuru bw'igihugu ari byo bituma ingero z'abaperezida ba Afrika bavuye ku butegetsi ku bushake bwabo ziba nke cyane, mbese zibarirwa ku ntoki. Gusa iki gitangazamakuru cya BBC Afrique cyatoranyije 5 mu bigize kuba ba perezida muri Afrika bemeye kurekura ubutegetsi bakagenda, ariko buri umwe akaba afite umwihariko we. Xavier, abo ni bande? Abo ni Leopold Sedar Senghor, Amadou Ahidjo, Mwalimu Julius Nyerere, Thabo Mbeki na Joachim Chissano. Gihereye kuri Leopold Sedar Senghor, cyanditse ko hashize imyaka 45 atangaje ku mugaragaro y'igura rye nka perezida wa Senegal, umwanya yari yagezemo iki gihugu kibona ubwigenge mu 1960. Hari tariki 31 Ukuboza mu 1980 ubwo Leopold Sedar Senghor yandikaga amateka yo kuba umukuru w'igihugu wa mbere muri Afrika uvuye ku butegetsi ku bwende bwe nyuma y'imyaka 20 yarabumazeho. Xavier, ku myaka 74 y'amavuko yari afite icyo gihe, Senghor yasobanuye ko mu bimuteye kuva ku ngoma harimo n'iyo myaka ye y'amavuko, hakiyongeraho ihame rya politike ryo kubererekera abakiri bato kandi bafite imbaraga zo gukorera no kwitangira igihugu. Yahise asimburwa n'uwari minisitiri w'intebe Abdou Diouf, bari mu ishyaka rimwe rya gisosiyaliste, bivuze ko yakomereje aho yaragereje. Ibyakozwe na Leopold Sedar Senghor byo gusimburana ku butegetsi mu mahoro, nta ngabo z'igihugu zibyivanzemo cyangwa ngo havuke ibibazo by'ingutu bya politiki, byatunguye abatari bake kuri uyu mugabane kubera ko ari bwo bwa mbere byari bibaye. Ni mu gihe uyu mugabane wa Afrika wari umaze kwamamara kubera za kudeta z'urudaca zawubagamo, ndetse n'abaperezida b'ubuziraherezo mbese bangaga kuva ku buyobozi. Uwa kabiri wavuye ku butegetsi ku bwende bwe nta ntugunda namba ni uwitwa Amadou Ahidjo, wabaye perezida wa mbere wa Cameroon kuva mu 1960 kugeza ku ya 4 Ugushyingo 1982, ubwo yatangarizaga kuri radiyo y'igihugu ko yeguye ku mirimo ye y'umukuru w'igihugu bitewe n'impamvu z'ubuzima bwe nk'uko byateganywaga n'itegeko nshinga. Nyuma y'iminsi 2 yeguye, wari minisitiri w'intebe Paul Biya yamusimbuye muri perezidansi, ayobora Cameroon imyaka irahita indi irataha. Ubu uyu mukambwe Paul Biya w'imyaka 92 y'amavuko amaze imyaka 43 ku butegetsi bwa Cameroon, kandi mu mwaka ushize yongeye gutorerwa indi manda y'imyaka 7. Xavier, Amadou Ahidjo nawe yashyizwe mu gitabo cy'abakuru b'ibihugu bya Afrika bahererekanije ubutegetsi mu mahoro.
ku mwanya wa gatatu hari mwarimu Julius Nyerere Kambarage weguye ku bushake kuri perezidansi ya Tanzania mu buryo bwatunguye benshi mu baturage b'icyo gihugu bari bamaranye nawe imyaka 21 ari perezida wabo, bafata nk'umubyeyi w'igihugu waharaniye ubwigenge bwacyo n'ubumwe bw'abagituye. Hari ku ya gatanu Gushyingo 1985 ubwo Nyerere yatangazaga ukwegura kwe, ibyatanze inzira yo kubona aho umusimbura we, dore ko ngo yari yarabuze neza. Icyo gihe yabaye nde Jean Daniel? Yabaye Ali Hassan Mwinyi wari vice perezida we, kandi bava no mu ishyaka rimwe rya CCM Chama cha Mapinduzi, ari naryo n'ubu riri ku butegetsi Xavier. Mu gihe cye ukuva ku butegetsi mu mahoro kwa Julius Nyerere kongeye ku Burundi rugero rw'ibishoboka kuri uyu mugabane wa Afurika, wariho benshi mu baperezida basaziye ku butegetsi, ndetse naho bibaye ngombwa ko basimburwa bigakorwa mu ntugunda nyinshi. Ku mwanya wa kane hari Joaquim Chissano, perezida wa Mozambique kuva mu 1986 kugeza muri 2005, ubwo yavaga ku butegetsi ku bushake bwe nyuma ya manda ebyiri zigenwa n'itegeko nshinga ry'icyo gihugu. Ubutegetsi yabusigiye Armando Guebuza bava mu ishyaka rimwe rya Frelimo. Chissano yahise abumwe muri bake mu bakuru b'ibihugu bya Afurika banze kongererwa igihe ngo bagume ku butegetsi, nubwo hari benshi mu banyamozambique bari babimushyigikiyemo. Joaquim Chissano yari yaragiye ku butegetsi nyuma y'urupfu rwa perezida wa mbere Samora Machel waguye mu mpanuka y'indege mu 1986. Urugero rwatanzwe na Chissano rwabaye ihame no kubamusimbuye byo kutarenza manda ebyiri zigenwa n'itegeko nshinga. Abo ni Armando Guebuza na Philippe Nyusi uherutse gusimburwa na Daniel Chapo. Wa gatanu wavuye ku butegetsi nta ntugunda ni Thabo Mbeki wa Afurika y'Epfo, wasimbuye Nelson Madiba Mandela ubwo yatorwaga mu 1999. Icyo gihe yarafite inshingano zo kwimakaza demokrasi muri icyo gihugu, igashinga imizi kandi hakagifasha gusubirana isura nziza mu ruhando mpuzamahanga nyuma ya politiki y'ivanguramoko ya apartheid. Thabo Mbeki yongeye gutorwa muri 2004, ariko bigeze muri 2008 ishyaka rye rya ANC rimutegeka kwegura, nawe abyemera atagoranye, abererekera Jacob Zuma wari umaze kugira ijambo rikomeye muri iryo shyaka. Gusa nuko ryaje naryo kumwigarika, maze muri 2018 iryo shyaka nawe riramweguza. Kugenda kwa Mbeki nta ngufu za gisirikare zijemo cyangwa se ngo abaturage bamwotse igitutu, ko habaye indi mpinduka idasanzwe, kuko byari bibaye ubwa mbere perezida wo muri Afurika yirukanwa n'ishyaka rye, kandi nawe hakagenda atagononwa nubwo bidafatwa ko byabaye ku bwende bwe. Aksavera ngabo batanu mu baperezida bo muri Afurika beguye ku butegetsi biturutse ku bushake bwabo cyangwa se basabwe kwegura, ariko ntibabishyiremo amananiza, ahubwo bakagenda bemye nk'uko byakusanyijwe n'igitangazamakuru BBC Africa. Reka tujye muri Ethiopia, aho iki gihugu cyatangiye kubaka ikibuga mpuzamahanga cy'indege kizaba ari cyo cya mbere kinini muri Afurika ubwo kizaba cyamaze kuzura. Iby'iyi nkuru byanditsweho na Reuters, The Africa Report, BBC News Africa, News 24, Daily Mail na Global Times, aho byateruye bivuga ko iki kibuga kiri kubakwa ahitwa Bishoftu, agace kari ku birometero 40 ugana mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'umurwa mukuru Addis Abeba. Biteganyijwe ko kizaba cyuzuye neza muri 2030, kandi ngo kizatwara akayabo ka miliyoni 12 na miliyoni 500 z'amadolari y'Amerika. Kikazaba kandi gifite ubushobozi bwo kwakira indege 270 icyarimwe ziparitse ku mwaka, kikazajya kinyurwaho n'abagenzi miliyoni 110. Ibi bivuze ko ari inshuro zirenze enye z'ubushobozi bw'ikibuga cy'indege cya Bole gisanzwe gikomeye aho muri Ethiopia. Bole iyo ishobora kunyurwaho n'abagenzi miliyoni 25 buri mwaka. Xavier, uretse kuba Ethiopia ari nayo hirimo icyicaro gikuru cy'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, iki gihugu kinafite urugomero rw'amashanyarazi rwa mbere runini muri Afurika kandi Renaissance, rufite ubushobozi bwo gutanga umuriro wa gigawatts 5.15 arizo megawatts 5,150. Xavera, uru rugomero rwatangiye kubakwa ku ruzi rwa Nili y'ubururu guhera muri 2011, ruza gutahwa ku mugaragaro mu mwaka ushize mu kwezi kwa 9, nyuma y'imyaka 14 yari ishize rwubakwa. Rwatwaye akayabo ka miliyari 5 z'amadolari y'Amerika. Reka twongere duhindura ingingo jondaniye. Ibinyamakuru n'ibitangazamakuru bya Vatican News, La Croix, Catholic News Agency, El Watani, The Herald, African News, France 24, The New Arab na Journal de Angola
byanditse ko ibihugu bya Algeria na Angola biri mu biteganywa kuzasurwa muri uyu mwaka n'umushumba wa Kiliziya Gatolika mu isi Papa Leo wa 14. Gusa ntiharamenyekana amatariki ahamye y'urwo ruzinduko rwe rwa mbere ku mugabane wa Afurika kuva yatorwa mu kwezi kwa gatanu umwaka ushize ngo asimure Papa Francis wari witabye Imana. Ruzaba rukurikiye uruheruka rwakozwe na nyakwigendera Papa Francis mu ntangiriro za 2023 ubwo yasuraga ibihugu bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Sudani y'Epfo. Ibyuko Papa Leo wa 14 azasura Angola byamenyekanye kuwa kabiri iki cyumweru bivuzwe n'intumwa ye muri icyo gihugu cya Angola, Crispin Dubiel. Umupapa uheruka gusura Angola ni Benedicto wa 16 hari muri 2009. Iki gihugu cya Angola cyahoze gikolonizwa na Portugal cyabonye ubwigenge mu 1975. Kubirebana n'imyemerere, ibarura rusange ryo muri 2024 ryagaragaje ko 44% by'abagituye ari abagatolika naho 35% byabo bakaba abaprotestants bazwi nk'abaporoso. Kubirebana na Algeria bizaba bibaye ubwa mbere iki gihugu cyo mu majyaruguru ya Afurika cyiganjemo mu idini ya Kisilamu gisurwa n'umushumba wa Kiliziya Gatolika mu isi. Mu kwezi k'Ukuboza umwaka ushize nibwo Papa Leo wa 14 yatangaje ko yifuza kuzasura Afurika muri uyu mwaka wa 2026 aho yavuze ko uruzinduko rwe azarubimburira muri Algeria. Ubwo ni nabwo humvikanye ibindi bihugu azasura birimo Angola, Guinea Equatoriale na Cameroon. Ruzaba kandi rwo rugendo rwe rwa mbere yiteguriye ubwe kuko ho rwaherutsemo mu mwaka ushize mu bihugu bya Turkiye na Libani rwe rwarateguwe n'uwo yasimbuye Papa Francis. Iyi nkuru igasoza yibutsa ko Papa Leo wa 14 ari wo mupapa wa mbere mu bihe bya vuba aha uzi neza ku buryo buhagije uyu mugabane wa Afurika, dore ko mbere y'uko aba papa yari yarageze ubwe mu byerekezo byose bya Afurika, ari byo Afurika y'Iburasirazuba, y'Uburengerazuba, y'Amajyepfo, y'Amajyaruguru n'iyo hagati. Ugenda hwazi ntayoba. Ubwo dukomeje ku myemerere, reka tunabwire ko ikinyamakuru La Croix cyanditse ko igihugu cya Jordania kiri gutegura ibirori by'imyaka 2000 y'ukubatizwa kwa Yezu Kristo. Ibi byamenyekanye ku itariki 9 z'uku kwezi kwa mbere Xavera, ubwo abantu ibihumbi bisaga 5 bari bakoraniye kumva misagaruka mwaka aho abakristo baba bibuka umubatizo wa Kristo. Iyo mbaga y'abakristo bayahuriye ahitwa Betania hakurya y'umugezi wa Yorodani, ari nawe Yohana umubatiza yabatirijemo umwana w'Imana Yezu Kristo nk'uko bigaragara mu ijambo ry'Imana ryo muri Bibiliya. Ubako gace yabatirijwemo gasigaye kitwa Arimaktasi, iri ni izina ry'icyarabu ryahawe Betania, rikaba kandi risobanura ahabereye umubatizo. Aho nyine Arimaktasi. Kwizihiza imyaka 2000 izaba yuzuye Yezu Kristo abatijwe bizaba mu mwaka wa 2030 kuko byemejwe n'abayobozi ba Jordania n'abakiliziya Gatolika yo muri ubwo bwami buherereye mu burasirazuba bwo hagati. Ubu buyobowe n'umwami Abdullah wa kabiri, bakaba buhana imbibi n'ibihugu bihe Xavera bya Isirayeli, Arabia Saudite, Iraq na Syria Jordanie. Mbere yo kugana ku musozo, reka tubasomere n'iyi nkuru yo muri Jeune Afrique, East African News, Guinea News, Le Monde na RFI ivuga ko kuri uyu wa gatandatu mu gihugu cya Guinea himitswe General Mamadi Doumbouya ka president witorewe n'abaturage mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye mu mpera z'umwaka ushize. Doumbouya yagize amajwi 86 n'ibice 72% bityo intsinzi muhesha uburenganzira bwo kuyobora icyo gihugu muri manda ye ya mbere y'imyaka 7 yiyongera ku yindi myaka 4 yari amaze akiyobora mu nzibacyuho ya gisirikare nyuma ya kudeta yavanyeho ubutegetsi bwa Perezida Alpha Condé. General Doumbouya yiyamamaje nk'umukandida wigenga aho yahatanye n'abandi bakandida 8 Xavera muri ayo matora yabaye tariki 28 Ukuboza 2025. Yabereye rimwe nayo muri Central Africa, ariko ku wa kabiri iki cyumweru gitaha nibwo ibyavuye muri ayo matora bya burundu bizemezwa. Ku wa kabiri w'icyumweru gishize Xavera, komisiyo y'amatora aho muri Central Africa yatangaje by'agateganyo byayavuyemo aho ku mwanya w'umukuru w'igihugu Faustin Archange Touadera uri ku butegetsi guhera muri 2016 ari we watsinze ku majwi 76.15%. Muri rusange hahatanye abakandida perezida 7 muri ayo matora y'umukuru w'igihugu cya Central Africa. Naho muri Uganda ejo bundi ku wa kane nibwo abaturage barenga miliyoni 21 batoye umukuru w'igihugu n'abadepite. Ku mwanya w'umukuru w'igihugu hiyamamaje abakandida 8 barimo umusaza
umusaza Yoweri Kaguta Museveni imyaka 81 y'amavuko, akaba hari ku butegetsi guhera mu 1986. Uyu ni nayo habwaga amahirwe yo kwegukana intsinzi y'indi manda y'imyaka 5 iri imbere. Biteganyijwe ko ibya burundu byavuye muri aya matora yombi bimenyekana kuri uyu wa gatandatu. Reka dusoze ikiganiro cya none Jean Daniel, noneho dusoreze kuri finali ya CAN, ariwo mukino wa nyuma w'igikombe cya Afurika cy'ibihugu CAN 2025 yari maze hafi ukwezi ibera muri Maroc kuva tariki 21 z'ukwezi kwa 12 uko gushize, ikazasozwa hejo ku cyumweru azaba ari tariki 18 Mutarama. L'Equipe African News na Super Sports byanditse ko umukino wa nyuma uzahuza Senegal na Maroc yakiriye iri rushanwa rikinwe ku nshuro yaryo ya 35 kuva ryatangira gukinirwa mu mwaka w'1957. Ni ku nshuro ya 4 Senegal igeze ku mukino wa nyuma wa CAN bahereye muri 2002, 2019 na 2021 ubwo bayitwaraga bwa mbere. Ubu Senegal igeze ku mukino wa nyuma yo gutsinda Misiri muri 1/2 igitego 1-0. Maroc yo ihageze nyuma yo gusezerera Nigeria kuri penalty 4-2 kubera ko igihe gisanzwe amakipe yombi yari yananiranywe ubusa ku busa. Maroc yaherukaga kugera muri 1/2 mu myaka 12 ishize, iza gutsindwa na Tunisia ku mukino wa nyuma, nayo ifite igikombe kimwe cya CAN yabonye mu 1976. Murumva ko ari hambere. Kugeza ubu Misiri ni ifite ibikombe byinshi bya CAN kuko ari 7. Xavier ikurikiwe na Cameroon ifite 5, Ghana ifite 4, Nigeria na Cote d'Ivoire 3-3, naho Algeria na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo 2-2. Ibihugu byayitwaye inshuro imwe ni Senegal, Zambia, Tunisia, Afrika y'Epfo, Maroc. Ibindi ni ibihe? Congo Brazzaville, Sudani na Ethiopia. Ninde rero hagati ya Senegal na Maroc uzegukana CAN y'ubugira kabiri? Nahanyu kuba muraguza umutwe kugeza igihe nyine ifilimi ya nyuma izavugira ku munsi w'ejo. Umuhanzi ati ninduza kijyana igikosi ni cande nicande muri mwe. Nuko twanzuye, tubashimiye cyane kuba twabanye muri iki kiganiro. Muri abantu beza cyane. Tuzasubire kuwa gatandatu utaha. Nari Nyirarukundo Xavera hamwe nanjye Jean Daniel Sindayigaya. Mugire ibihe byiza mwese. Ciao ciao. Icyo cyari ikiganiro makuru mu binyamakuru, ikiganiro mugezweho na Radio Rwanda.